Ahento amlelemba abweresa ndalama ngati atenga chimanga dzulo. Ayi. Oo, koma kuntunda komwe amaliza thilirako. Ayi. Aa, tipange changu, dzuwa tuli kukwera ili. Oho. Ee, masanano ndi uchokapo atiyitana. Ayititana ayedwa akuti akubwera, ndiye tikanapangiratu changu tidzikamvera limodzi ulangizi. Zimakhala bwino kumamvera limodzi, osati muzidzamvera kwa ine. Anthu fe timamva mosiyanasiyana. Tsopano ujeni. Ah, Zitu sukundiona kodi? Sindimakuona. Mwati mwafuna muzaoneno kuti tikutani? Sinapowa zakamba ndiwe nkhani zambiri. Apo zonse aringi yakoyi. Landira mwa ubwino. Ine sindikufuna ndizikhala kankhani ndikhale chodyera mmuzi muno. Mkazi wa Paulo, mkazi wa Paulo. Eti? Nkhani iyi mpaka aliyense akunena, mpaka na ndanyoni. Eh? Ankhosi athu akuiziwa. Iwe zonsezo osabwera uzandiuza ineyo. Chomwe ufuna pamene ndicha? Hmm? Kuzimva kuti niwe mwafikapo. Eh? Niyankhula ndi iweyo, sinayankhula ndi chivubwa iyayi. Zondimvesa chisoni. Zikumvesazo chisoni bwanji? Zikumvesa chisoni bwanji? Nawo ringi ukundipasayi nakuvekera kumunda kuno. Zimene zilibe ntchito nani? No. Mpaka ndipitenso komweko komwe ndipeka lengo ndikakubwezere. Kuno kandibwezere pa. Zone ndizopusa. Ndipo ndimada nazo. Wamva? Wati chani mama? Ineyo ndakula moyo ovutika kale nkale, ndikuti iweyenso ubwerenso ndivute zimenezo nzoona. Hmm? Ndipo ndinakutenga ngati iwe ndi mwamuna wabwinobwino, ndinakukhulupirira, ndikungona ngati athesa nthawi yanga chifukwa cha iweyo. Hmm? Kukhala ndi iweyo sikunali kupusa. Sikunali kupusa, koma chikondi changa. Ukundimvesesa? Ukanabwezatu kaye mawu. Ndipese chokamba ndi iweyo. Iwe ndine basi. Banja latha lisanayambe nkomwe. Lisanayambe ndi komwe. Chifukwa chani nawo? Chifukwa chani? Chifukwa chani kwenikweni? Kukhala kupusa kwako. Kupusa kwa ndani? Uzikatenga akazi ena zona. Ali ndi mwana, mwana wako. Pano ndikumvanso kuti kumpitisa ku sukulu mwana. Iweyo wamva nkhani. Kumpitisa ku sukulu osandiuza zonsezo ineyo, osandiuza. Chabwino. Mafuna undiuze liti? Ineyo ndalakwisa sinakuuze, koma iweyo wamva nkhani yokhuza ine. Bwanji osabwera kundifunsa? Mbesa zimene ndabwerera panozi. Wandifunsa kapena wabwera Zomwe ndabwerera wapanga panozi. kale chiganizo kuti no kuti no iwe ndine tasiyana. Ndiye ndikuti utenge ringi. Sinditenga. Ukabwenze pamene ndakuvekera ringi. Ndilibe nthawi imene. Iye ukhala nayo. Chonga tunali ndi nthawi yochoka ku nyumba kubwera kuno kuzandipasa ringi. Ipezekenso nthawi yotino amene watchula ankhoso yathu ananyoni, ankhoso yanga aja, makolo ako akakhale pomwepo. Ndiye ukanene kuti pajana abwera mnyamatayu kundiveka chikole ichi lero ndikuchibwenza. Ndokoda ngati makolo anga wangakhale nthawi imene ukunenayo. Hmm? Zopusa zonsezo akazimvesere zopusa zomwe ukupanga iweyozo. Nawo. Ndi zimene ukufuna. Ukanadeka. Nawo sakuoneke ngati zitsiru. Ndi zimene ukufuna. Ukanadeka. Amati kuona maso ankhono nkudeka. Kodi tumajumbo watu afika. Ndi athu utero? Ya watu ndi yanu. Iyayi. Eya. Iyayi. Nanga ife sitimadabwa kuti kodi mwina alendo wafusira njira. Inu. Mwayi walawa. Chemwali. Mwayi walawa. Yetu. Kodi ni bambo alonje? Bambo watu alonjezwa. Takulandirani bambo, takulandirani. Ndemwasintha. Zozola zola. Paja kukhalira kunja. Kodi akukhala kuti paja? Akukhala uje mpita Marisburg. Ndili ku Cape Town. Oh, Cape Town. Ayi kwakuyanjani. Koma ndi ku South Africa komweko. Oh, iyayi kwayanja. Ndithu ndinati ayi kwanu ndi kwanu. Ndithu ndikafike pa nyumba. Ayi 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 mwakhoza. Mwakhoza ayi ndi simunalakwitse. Nde ndi mmene abwera. Nde pamene abwera atikuunikira unikira anandiuza onena kuti ayipofunika uje ni mwana uja ni msamali. Nde moti apa kutiloko tinapita ku nyumba kwawo. Ndakumana ndi amalume awo. Ndauza china chilichonse. Ndiye ndinauza kuti atiyeni kwa chemwali. Ayi ndithu bambo zikomo mwatikumbukira zikomo. Ino mama ine ndimuthanda kwambiri Pililani. Eti? Kwa basi. Inetu ndinkadziwa. Ndipo ndinamuwuziratu kusabwerere ku sukulu. Mwamuna uja amakuthanda adzabwera. Kodi inu akumapita ku sukulu? Eyetu pasi unabwera azimayi awa kuti ati agero chani m'mudzimu ndi amfumu basi. Azibwana. Ari azipita ku sukulu ndindifikire mwana uyu azipita ku sukulu bwanji munthu uyu ali ndi mwini wake ali kunja uyu. Komabe amangopangira kuti mwina azikhalabe busy, kupangira kuti mwina anyamata atheka kumamusowetsa mtendere. Nikaona mati azipita ku sukulu azibwerako. You know mama, ine naseweza Jubek tseben kwambiri. Kusewenza kugwira ntchito kumene. Cholinga chokuti mwana wanga sazavutike. Ndi maziko a mwana wanga kumasupilira. That's why now no I have to come back. Kuti chimene ndachipeza nonso mudye nawo musangalale. Zimenezo ndiye nzeru. Ndithu. Ayi koma chimwene. Ayi Mulungu amaona. Zimene zitu ndi zimene timanena kuti kuja kuno kuli Mulungu. Kuli Mulungu. Chimene analemba Mulungu chimakhalabe chomwecho. Palibe munthu amene angakupomboneze. Palibe chimwene ndaona. Taona ni awa nthawi imene chatampasa mimba mwanayi. Ananyamuka kumapita ku South Africa. Wakhala kuona chaka zosiyana-siyana. Zimachitika. Koma Mulungu analemba kunena kuti wache anamusiya ku Malawi. Mwaona? Kuti kuti amanduza unena kuti amafuna apange ujeri ayambe ndizi za ujeri mati za shawa. Bridal shower. Ndiye kuti azimezo zitichedwesa. Oba Mulungu aba bridal shower ine. Akhomo panga pano. Ya ndena muza ndati yayi. Tingofikira ku chinkhoswe kena kuti bwere ku ukwati. Ya. Malume pamenepo ndiye mwakamba. Bambo wanga musadandaule. Zonse ziyenda bwino. Ya mama ine ni mwana wanu. Vuto nalilo sipakhomo pano. China mungafune. Osadandaula ndipezeni. Ndatokoza bambo zikomo. Ndipezeni ndithu. Mukamakhala muziganizira suti yoti muzayivale. Chifukwa zakuyimisani pa ukwati. Kunena kuti aya tikufuna mayi mwini wache wa mwana aime osazavala zawe ngati mulibe munene. Yeah, zimene zotipanga. Zimene zokusadandaula. Zimene zozo ndisiyireni ine. Tigulireni basi bambo suti yoti yawe. Patima pa size cha? Size 6. Awa 6 kukakhala kulizuwa koma kukamazizira ndiye mwina ima kwana 7. Achimwene kwadi simunasiye zanu. Kwa uja mbali zonse ziwiri. Ineto apa tamange. Pepane awa kumakhala amabizi. Kodi mane mwade ndaye simundikira kuti mumuone pitani? Ayi ulendo wina. Iya. Pakhomo ndi pano. Iya mukudziwa baba. Sachedwa ayi sukulu zamumadziwa sukulu sachedwa. Koma nangasi apa chimene chikuchitika ndicho kuti tikuyenda kusaka maholo. Tikuyenda kuyang'ana za zovala. Zakwati wapilaniyo. Ndiye tikumayenda mwina ndi mwina kuyang'ana zakudya. Sitikufuna kunena kuti anthu azachoke ndi njala. Kodi mufuna ukwati wake ngati wamapanga anthu ndawuni? Tidumphe maspeaker. Funa zadumpha maspeaker anthu azape kukoma. Si uyonso pilizani. Mwamuona thupi? Mwaona tsisiwaso nawo asiku ano iyaya nawo asisira. Mwamuona? Thupi lachetu ndendende ndine. Anatengera ine. Mwana amene sasa kalamba watakwana zaka 50. Size yake ndi imene iyi. Asisi. Ndithu. Abwerani nanga mungodutsa choncho anthu wose munaone. Akazano abwera. Eya. Mwaona bwanji akazano amene akuonekera. Perekani moni kwa alendo. Bepi ndi bwino muli bwanji sweetheart. Akapena muna. Choncho? Ama inakuza mzuri sindifuna kwatira. Nati nakuza mzuri ndifuna sukulu. Takhala mtima mmalo kaye umve zimene abwerera. Mukanakhala dukaye pansi. Mukanakhala dukaye pansi. Awa ndi zimene ndakwanamiza ku sukulu kwawo koto. Koma ine musadandaule. Malume, mauza asadandaule. Ya musadandaule tu. Mwina kapena kutenga kuti mwina wangokhumudwapo kena kache. Basi munacho kalijandikale. Zakuse uko. Ya musazidandaule iya zimenezo zilibe ntchito. Ine ndiyende kaye. Tikamira nthawi. Oho. Ndi apa simwina tiyendere limodzi. Ayi nokukhalani. Ayi. Kuyenda bwino bwino. Komatu baba musadandaule twete. Aya kudandaula kulibe. Ndiyankhula naye ameneyu. Nathokoza. Takulandirani pano pakhomo panu kumabwera osadandaula. Badala pakhomo ndi pano. Osamadandaula yayi muzibwerabwera basi. Ndi nkhani yonse chabwino bwanji sunabwera. Ndipepese kuti nkhani malo moti uyimvere kwa ine wayimvera kwina. Koma musayiwale mayi kuntchito kwanu anakutumizani kuzomba. Ndiye. Ndeni madikira kuti mukabwera ndikuziwiseni. Pilira mukunkamba apayo. Nkamwana tukakang'ono. Ndidi kupikisana ndi kamwana. Zonse kubwewetuka apapa sikuti kupikisana. Usamazidelele. Kupikisana ndi kamwana. Chifukwa chokuti bende kuti chani. Bende iwe kuti chani. Iwe ndi wanga. Usamazidelele yayi. Sizikusekesa. Iweyo libe iyayi zikundisekesa ineyo mumtima mwangamu. Ndikumva chisoni koma sizikundipasa usamatengeke ndi anthu. Ndiye zifotokoze. Iya. Zifotokoze. Ukanabwera ndi maona ati zifotokoze zikanayenda bwino. Pilira kukambidwa apayo ndikamwana kakang'ono mwina kumudziwa. Anapasidwa mimba ali pa sukulu mwamuna wake ndikumuthawa. Kwawo ndikumuthamangisa. Ndi anabwera kuno. Iwe anakudziwa bwa? Ehe. Wakhala kubva kunoko. Ine ndionena kuti mungandisowe muzi muno. Kodi Paulo ndiotchuka. Yeah. Mwakuti, mukayamba chibwenzi ndi ameneyo. Makoma tamveserani. Osati wophula iyayi. Panopo muzi muno ndikupanga zambirimbiri. Alipo asakundidziwa. Mwanayo anamva kuti no pali ena ndikumapasa mwayi ophunzira ulimi nkwalemba kantchito. Ndi ana abwera kuno ndi ganyu, kufuna ganyu. Kuti no azipezeka kobiri azilipirira sukulu, azithandizira mwana wakeyo. Koma ano pomuona kuti ndi mwana, nana kuti sindingalembe ntchito mwana. Koma vuto la mwana anenalo, ntalimvesesa kuti wavutika, inenso ndinavutikapo, komanso mwina ndisavutikanso. Bwanji ndinthandize, ndinamtenga kupita naye kwa mfumu. Amfumu mwanayo ali ndi vuto ili. Sitingamgwire manja. Ife ndi amfumu ndi amother group. Chonse kunena azitu amfumu akuzidziwa. Amother group, sitinangozipanga ndekhayi. Tinapita. Pilirayu vuto ndi ili. Titani naye. Amene abwererenso ku sukulu monga mmene akufuna. Chifukwa mwanayo cholinga chozagwira kuno ganyu amafuna azazilipira school fees. Mwana wang'ono wa zaka 13 azigwira ntchito kwa ine. Lamulo la dziko lathu likunena kuti no mwana wa zaka 13 asagwire ntchito yakalavula gaga ngati imeneyi. Ndiye zoona ndisasate malamulo a dziko langa iyayi. Namva chisoni. Ndiye tinapita naye kwa mfumu. Kumene kuja nana kuti ngati pangakhale kuti chosowa ngati ino amother group simukwanitsa. Pamene papelewerapo nditchuleni ndinthandize. Okay, ndakumva. Etu. Chimene choona panga chiganizo chabwino. Koma zonse zomwe zinachitika sunaganize kuti ndikadawo zakaya kazanga. Iwe ndine kukhala basi kugwirizana bwinobwino chifukwa cha mwanayo. Kuti ifeyo tipeze chochita ndi mwanayo. Zimene zotu ine usiku lili ndikukana kuti no sime ndimene kakutero. Koma munachoka apo mayi. Ndipo apa taonani. Mukanene kuti mukuthesa banja ukathisira kumunda. Ino ndilibe nyumba ine. Tabwerani muvale lingi. Musamamvereza anthu. Komatu chimwe chingachitike muzi muno. Mufuna ndigwadenso mene ndinagwadira pachinkhoswe. Nzakamenya ine kamene kaja. Ayi osamenya ndi mwana kuti tinthandize. Nzakamenya. Ndi mwana tandionesa. Iwe Pirirani. Pirirani. Amayi. Tabwera. Sumamva monsemucha. Takhala pansi. Kabansi. Ulibe manyanzi tamuonereni. Kuli chimakhala chili chani? Inu? Iwe. Anthu aja ali apa. Iwe ndingongodusa chonchicha basi ngati palibe amuna ako pano, palibe malume ako, palibe ine mayi wako basi upanga mwano chonchicha chifukwa chani? Malume sinokufuna wayambana ndinu. Kodi iwe? Ayi, sinokufuna wayambana ndinu. Amayi sinokufuna wayambana ndinu. Nakuwuzani kuti ndikufuna sukulu, ndifuna ndikonze sogolo yanga. Sindikufuna banja. Sindikufuna kuyambana ndinu. Sindikufuna kuyambana ndinu. Ungamakane mamuna kuti akufuna unaona kuti ufuna kukwanitsa mamuna zimene wabwerera panopo uziukane. Kodi iweyo ukamakhala umaona ngati ife tizakudya nyama? Ndikukufusa. Munthu panopa mamuna uja wabwera kuti pakhomo pano palemekezeke. Mwana amene anakuberekera ujayo amusamale. Mwana uja pakati pano akunapa sabize mama yako akuti azimulera. Mwini wacho wa mwana wabwera ndiye wabwera kuti mpangeze ukwati. Iwe kumakana mutoko kuyenda. Inu ine ndimakhalira mwana kumbuyo tsiku ndi tsiku, iye ali akupita ku sukulu, pita sukulu. Zikusangalatsa kuti ine ndizilera mwana wako chete? Ukuona ngati nchophweka umalera mwana eti? Azinza. Ayi, sindiyankhula zambiri, koma amayi, iye uja anali kuti komene ndinayi ndi mimba? Sizikugwirizana, sizikugwirizana. Komene ndinayi ndi mwana amene munandithamangisa mnyumbamo. Kodi mwana umalera? Mesa mwana ndalera ine kuyambira ng'aa kali kakhanda kamene kachako mpakana panopa, iwe kuti upita ku sukulu, sukulu, sukulu zopanda ntchito. Mzukulu wanga. Eh? Pali nthawi Mesa mwana ndimalera ndiye, ndiye mwini wake wa mwana wabwera. Ndikufuna nditenge mkaziyu, nditenge mwana, ndikawasamale. Iwe ufunabe kuti mavuto akhale pa ine, ndiziphula njera za moto, ndiziphula njera za moto. Amayi, olo Mulungu amalola anthu zokuti akonze polakwa pawo. Ineyo ndikufuna ndikonze tsogolo yanga. Mulungu wako wakuti ameneyo ndiye Mulungu wako kusachita mwana choncho. Tamuoneni kumkayeko uyu, pinda pinda pinda. Inuti uyu ativuta uyu. Ye kungonthamangisa. Simunamtemere bwanji ali mwana ameneyu kuti akhale okhuzumuka? Iye ndizibwena. Ativuta ameneyu uyu. Inu muganiza mwamuna mmene akuonekera muja ali dibwiri dibwiri puli puli. Kuzatifunsirira mwana ngati amene ali pamudzi panopo, sikutilandira mavuto kumeneko. Mwayenda inuyo mmaukwati azinzanu, nthawi yokuti azinzanu abwere azakulemekezeni nanunso azakufupeni, galu akukana uyu. Ndi ulemu umenewo. Ndiye ndipange chani ineyo pakhomo panopo? Ndipangepo chani? Mmadalira kuti ngati tili ndi achimwene ndi ineyo, ndiye malingana ndi uchimwene wanga ndikupanga izizi ndi cholinga choti mavuto athe pakhomo pano, ndikumapanga chipongwe chimene chichi, ndiye ine ndizilowera nokuti. Komano achimwene. Chani? Inenso ndipena ndimati ndikakhala mtendere ndikumausowa. Mukuyenera kuusowa kumene pana kupasani ichi ndi chiphinjo. Kulera mwana mwalera iye uja ndikulera mwana wache ndi chiphinjo. Iyayi, komano mtendere kumandisowa malingana ndi mmene mwini wake akumafotokozera. Zomanena kuti iyayi ndikufuna ndipitize sukulu ndikonze pamene nnalakwitsa, mwina Mulungu wandipatsanso mwayi wina. Pena ndikakhala phee ndimaona ngati tu mwina mwanayo akulondola. Oho, akulondola zoti akakutengereni mwana winoko abwereso muzimuleranso opanda bambo. Mulera ana angati opanda bambo? Aya chimwene, ndimaganiza kuti mwina kapena tidakangompatsako mwina mwayi kuti mwina angoyesera timuone, chifukwa mwina iye ndi wang'ono, mwana anabereka ali wang'ono. Kodi chemwali pamudzi pano maliro akaoneka amene amatenga mulingo kupita nawo kumanda kukauza kuti kumbani apa amakhala nda? Malume. Maliro aja mwambo kamayambika oyankhula amakhala nda? Malume. Kutonza tine mukufuna basi mmavuta mokhamoka pa mtendere, ndabweresa mtendere uli apapawo lero mukuukana kuti yayi zimene akunena mwanaye zikukhala ngati zikundisangalatsa. Kutonza kuti ndapanga ine zinthu za uchisiru, si choncho? Iyayi, komatu mwana uja walankhula malume kunena kuti kodi iyeyu wafunsa mafunso angapo amene ndinaona kuti andizunguza. Kodi iye adali kuti nthawi imene ine ndinali ndi mimba muja? Mukumbukira paja malume mwamuna yana akana nkuthawa pita kwa mmene akunena South Africa ako. Mwamuna yule ndikuona ngati kuti mwina chikondi chenicheni alibe, akanakhala kuti uyuyu mimba ija adafa nayo. Bwezi pano kuti iye udzafunsira ndani? Oho, akadaluza ndi ndani? Munamva kuti iye ujakanapo, munamva kuti iye ujakanapo. Mmaganiza zinthu zomwe zikuchitika. Koma zikuchitikatu. Oho. Ana ena ang'onoang'ono akakhala oyembekezera apita kuchipatala kuja kuti akabereke, amapeza kuti apitirira, ena akuphulika zibereko, kupanga mkhala ndi nthawi Amakhala kuti iwo ziberekero zawo sizinali serious. Uyu zache ndizokhwima. Uyu anatengera ineyo ziberekero zache ndizokhwima. Mwana uja akadali wang'ono, tikhoza kumpasako mwayi. Oho, kodi inu mwana wamkazi amachepa? Munamva kuti mwana wamkazi amachepa? Chemwalitu zimene mukupangazi mwana uja mukunthiramo, mwanimva? Mukumuthiramo mwana uja kuti azipanga matama, mapeta chaziyerekedwa kumakazitenga zinthuko kumaza kunjikirikirani panopo. Momwe tipange zinthu zadongosolo ngati zimene zimafuna kuchitika apapasi. Achimwene poti wamkulu ndinu muziona sizabwera pamudzi pano. Amene uja ndithana naye, amene uja ni mzukulu wanga, ndithana naye amene ujayo, mwanimva eti? Mukudziwa kunena kuti mapulogalamu bambo aja apanga kale, zovala zapangidwa kale, zakudya apereka kale madeposit kuholo apereka kale deposit, zilephereke zona chemwali, zilephereke zinthu ngati zimezi. Tona ni mwina ndi mwina mauthenga ninayamba kupitisa kale kwauza anthu kuti tikhala ndi chikwati, madeti tapanga kale, madeti okhonzakhonza zilephereke, tionekera chibwanatu. Tizoona chimwene mene zitati mwana amene uja ni musakasaka kulikonse kumene ndingakumane naye ndithana naye konko, mwamva? Komanso bambo aja ndikuona kuti ndasakesake ndikapepese malingana ndi chipongwe chachitika apachi, mwandimva? Ine ndimadana ndi zachibwana, ndikubweretsa zabwino kumadana nazonso. Tsono mchumbo motu umo muli nyama umo. Muli nyama mmenemo, muitereke yamasana ndidyapo mpano. Ayi chabwino. Ndizikupangira ni chani chabwino. Amulele. Tsopano mwatenga. Iyi ndipo ndikuwuzeni. Ayi ayi. Kutero kuti ndinali kuseuka. Kenako kwali ayi. Ine kuti ndiyende ndekha. Pafunika mbalimba njira. Inu mwabwera liti? Nabwera tukali. Oo. Titulukiretu. Asowa. Awatu. Asowa. Ndingoti basa dakali konkuja. Ndimene amanena kuti yayi. Munthu sinimayenda ndekha. Mundiperekeze. Chabwino itaopetu. Ndithu kuti mayi musandope. Afumu ndithu. Ine ndabwera kuti nanga zitachitika zimene zija itatuluka. Basi nanga sinathamangisidwa kundiakazanga kunyumba kwatunata. Ndiye ndakakhalakhala uko naonabe kuti pena pachepa kusoda. Ine kazanga ndiye mwe uja basi. Kutiso ndiyambe ena ndiyena ndikuona kuti sizindithandiza iya. Etu ndiye kubwera kuna kuti ine ndikaonekera kwa mfumu. Ine ndikakhala ngati ndapepesera. Ndapepese ndithu. Kuti no kapena kakandiyankhulira kumeneku. Kuti no ndithu ndikhoza kubwerera nawo ndithu. Mawuwo tinene kuti mukufuna kuti ine ndichoke ndikakupepesereni kwa kaza. Ehede. Ndenkhani yoto. Akhalingana akhoso. Mokulemekeza ndithu. Mukuti kumamopa. Kutanthauza kuti inu munapanga munayesera kuyankhula nawo akazanu akanitsitsa. Iya sinayese koma ndikumene ndikwaziwiramo naona kuti ya. Mene ke ndipolo ino. Ndithu. Kuti chali chani paja kuti bora kuchira kuopa kukapepesa. Nanga iwo sinda amene amadya tu ana nyumba momwe mutu. Akazawo ana somomo Ni nkhani ya manyazi. Ya manyazi. Ni nkhani ya manyazi. Nanga akaziko pano anaona kuti ba avulidwa atu. Achititsa manyazi nchifeka nakana. Wakungoti kwati tinagwirizana ndithu. Ndiwo. Zinangovuta nokungoti nokuti ngasi zinthuzo mwakaluwa nazo mundu. Ndende kuti kamene navuti kamene ndati. Chifukwa nthawi zina zache tinene ni zona. Munthu umatha kumakomedwa ndi zina zache. Zona. Zezi zopusa. Zona. Chifukwa mazontha zambiri pali pamabweresa mavuto. Pamakhala kuti paliso zonse chani? Zabwino zache. Mutati muonesese even onse amene anatenga khandi ma HIV. Onse amene anatenga khandi zi ndoko. Onse kamene anatenga khandi mamimba ndi zina zotero. Simakhanga ndi zotani? Zabwino. Koma munthu ukuza kuti nzotani? Zolakwika. Yeto moti ine kutera ine ndimapitirira. Ndimaperekeza amenewa. Ndithu ndithu. Ati mukapepese. Ndithu ma. Akwa ankhoso wako makudziwa zokuti inu mukufuna kuti mukapepese. Ankhosowo ndisaname kuti akuziwa ine. Koma ine ngozipanga ndekha kuti ino ngasi tinali thupi limodzi. Ndene kufuna kuti ndiyankhule ndithu mayiwo. Kamandikani mundiyankhulire. Ndagwira mwendo ndithu munthu. Ndithu. Hayi. Amfumu yepepani ndithu. Ayi. Nkhuku mabweretsera iyi. Ayi. Koma mwachi tingofusa. Nkhuku simagula ndinu. Eti mukanabweretsaso nanu ya lokolo. Mukabweretsa chizungu bwanji. Iya, nkhuku ndi nkhuku. Koma ine nkhuku sindikuifuna. Sindikufuna kulandira china chilichonse pano. Ine tatamverani. Ine ndithu ine ndinalakwa ndithu ndinene yakupepesa. Ndinene yakupepesa. Kupepesa kwa kumeneko. Nthawi zambiri. Sikuti umangopita. Iya. Ndichikhalidwe chathu. Mayeseroto amenewo. Mufuna mukachoka pano muzikana kuti kwa mfumu achatu sana sinthe. Amalandirabe. Chifukwa anthu amakana chifukwa cha chimenecho. Anthu amakana chifukwa cha chimenecho. Ndiye sono tipanga bwanji. Basi mbwela nayo. Bwela nayo. Ine chabwino ningoyimangirira apa. Ine ndikuti nkhuku sindikuifuna pakhomo panga pano abale. Tsopano muyimangirire pamene popoyizirani pamene. Ndiye muzinena kuti mwandipatsabe. Ngokhala kwa. Afumu ine basi amulemu. Ine ndikupita apa. Tsopano mwandibweretsera milandu yake mene. Ndikupita. Iya ndangasi amulele. Kuti ndikudziwa sonanu. Kuti bwanji. Mapulani yanu. Iya kodi ine sindamene makhaso mukapanga maso zambiri mbiri m'midzi. Muyambe mundikundilalika unena kuti afumu achatu ayambaso kulandira. Ndinu ndamene mmapanga. Iya ine ndisakunamizeni iya. Iwo aja ndakukumana nawo. Aliya ndifandika kumenda afumuwo. Ndakufuza kuti kodi manyamula chani. Basi zipitaniso ndi meeting apa ndi ya motherhood. Pakubwera pakubwera. Mother group. Chifukwa inu afumu izizi kuti kodi yathazi kapena uja. Ya mpongo kama imene ndi ya mpongo. Zimene munapangana kunjirako. Iya, zinapangana zimene. Basi mangobwera amayeso ine ndikabwererenso komwe wakuona ngati kundende kuja ndi makhapo kamuntendere ine. Ayi kukunde kuyesana. Kuyankhula nokha. Ndipo zimene zikuchitika. Bwanjiso. Nanga mulelembe kubwera tu ndadimba aja ndi nkhuku yawo iyo. Zoona? Ayambeso kundinena kuti ndikulandira katundu ine. Ndikulandira ziphuphu. Ati kubweresa nkhuku kwa ati chani. Akuti wangobweresa basi akuti iwo ndikapepesere kwa akazawo. Akufuna akazawo aja. Ana aja azenda nawo ana oso azikaenda nawo besi munafuse fuso limene. Ayi mwina asintha. Mwina nanga ku polisi kubanama. Ndiye inu mwalandira. Ine ndasintha bwanji kuti simafuna kulandira. Ndalandira ndaikana tu. Pepani. Kaka ndi wasina maganizo. Ya. Auti atenge. Akuti nkhuku atenge. Itengani. Akuti mulemba. Ya. Taisiye popo nkhuku. Ya ino program sina isakukuze. Sikuti kuza koma taisiye popo. Mutatenge ndini. Kuti ufamba ngeno jani. Ine nkhuku nditakutenga tu. Sine ujeni. Inuyo musatenge koma ntenge. Iya, ndeze ailaja kuna kuti agopa mawa. Chifukwa ine mwanena kuti yani ini simafuna zolandira landira. Ndi akuopa kuti imene vuto awata akuopa kuti ata kupita ku polisi. Chapa siku aloto munthu wacheche. Ata kupita ku polisi oneta wina wacha amandipasa ziphuphu. Pamene munthu yoza chokera pasi pache pachani pantima. Ndiwo andiuza ina akatenge nkhuku ija. Ya kuti mukasintha maganizo abwera nawo. Ayi singasintha. Iya mukasintha maganizo abwera nawo. Osalandira katundu wina aliyense. Ndimaona ngati ndachedwa tu afumu. Ayi simunachedwe. Koma moyo uli bwino tu. Eti. Simunachedwe kuno. Eti. Fikani ndithu fikani. Ndiye mutambalala pasi pa mutatambalalira chapa.